Labour Congress. E pou nou, reinion ki nou gagn, nou panse, se ke le gouvernman bizin vinn avek enn politik de riptir de ostilite, kot a sak fwa dir nou, nou bizin sey sintir. Inn ariv ler kot gouvernman vinn avek enn bidze sosialis ek imanis pou ki kapav anpes erozion pouvwar dasa. E fode krwar gouvernman pa servi le COVID-19 pou vinn dir nou ankor sey sintir. Telman inn sey sintir, travayer zordi, li bizin soufle, travayer pe pas mizer boukou. Kan nou get enn tipe, nou ena pomdeter, zwayon, stok a Moris, me pa ti pe kapav fer livrezon a bann ti komers. Dimoun pa ti pe gagn li, avek sa outcry de sa bann lapopilasion, gouvernman inn oblize, lapopilasion inn obliz gouvernman vinn fixe pri pomdeter ek zwayon. E zordi zour, kan nou get enn tipe, bann pri ki pe pratike dan bann sipermarse, ou nepli tann promosion aster. Avan, ou tann promosion sak semenn. Alor, nou pe demann gouvernman pou ki li vinn avek enn kontrol de pri de tou bann baz, bann prodwi alimanter, parey kouma diri. Diri, bon, tou dimoun pa konsom diri rasion. Lamazer parti dimoun konsom bann diri delix. Par exanp, kouma dile, kouma delwil, et cetera. Gouvernman bizin vinn avek enn politik pou fixe pri. Avek konfinnman, nou trouve ena boukou dimoun pa pe kapav sorti zot lakaz. Alor, nou pe viv dan lemond teknolozik, dan lemond dizital. Dimoun la bizin kominike si li pa pe sort dan so lakaz. Alor, nou panse inn ariv ler pou ki gouvernman retir TVA dan bil telekom e dan bil internet pou ki dimoun kapav servi telefonn, kapav servi internet, pou ki li kapav kominike a lexteryer. De lot kote, nou trouv le sekter prive finn gagn boukou lavantaz avek gouvernman, a tel pwin ki gouvernman finn pey bann anplwaye sekter prive. Tou sekter prive pa dan difikilte. Ena sekter prive ki pe fer profi par miliar. E zot tou ki'nn gagne. E nou, nou panse se ke le gouvernman bizin tir kas avek zot. Li pa posib ki enn individi pey 15% pou so reveni, pey tax, ek enn sekter prive, li osi li pey 15% parey. Alor, nou, nou panse ki gouvernman inn ariv ler pou li pran bann mezir pou li retir dan bann pos bann posedan, non pli li vinn retir dan bann pos ki pa posede. Bon, nou dakor, nou pa dakor, avek COVID-19, pou ena traka, boukou dimoun pou perdi travay. Nou, sa ki nou pe dir gouvernman, bizin redeplway sa bann personn la, resikle zot dan bann lezot sekter kot kapav, par exanp, gouvernman kapav pran 15 a 20% later dan tou tablisman. Pran 15 a 20% later, kot nou trouve li kapav prodwir bann legim oubien bann lezot kiksoz, pou ki nou kapav ariv a otosifizans alimanter. Alor, sa bann personn ki pou perdi anplwa la, kapav servi zot e anmemtan pran 15% a 20% dan sak tablisman. E nou pou kapav anmemtan fer fas a bann sa. E pou zordi, kan nou trouv sekter prive, sekter prive pe dir koumsa li pena kas. Me si ou pena kas, ouver aksionarya travayer. Nou travayer, nou aksepte ki nou gagn larzan mwins, me donn nou aksion dan ou konpagni. Si ou pe fer lapert, nou aksepte, nou osi fer lapert. Me si ou pe fer profi, nou gagn nou profi nou osi. Prezidan de Congress of Independent Trade Union, enn konfederasion, e ki regroup, biensir, plizier federasion, ikonpri enn federasion kot mwa, mo federasion afilie, Federation of Parastatal Bodies and Other Unions. Donk, sa propozision ki nou fer dan kad le nouvo bidze, nou kone ki enn bidze spesial e ou bizin fer li ki antoure ek so main objektif, li bizin, seki nou dir, li bizin pro bann poor people. Setadir enn bidze dan lavantaz bann dimoun pov, bann dimoun oba lesel, parski ek sa COVID-19 la, nou trouve ki kalite difikilte bann dimoun oba lesel pe fer fas. Alor, donk, nou dir ki bidze la, li bizin get dan sa direksion la. Kwaki nou aksepte ki mem nou fer bann propozision ki gouvernman finn donn bann dimoun dan sekter informel, et cetera, 5100 roupi. Me kanmem, ena boukou dimoun inn touzour dan difikilte. La, nou dir ki gouvernman bizin met le bouche dou. E nou trouv, kwaki le gouvernman finn ase efikas pou kontrol COVID-19, nou trouv boukou mankman kan dimoun pa'nn kapav al lopital. Donk, nou dir gouvernman, li pou bizin gete kouma li pou kapav ed bann dimoun ki travay dan lopital e kouma li pou kapav ed lapopilasion anmemtan. Donk, bann dimoun dan lopital, mo'nn fer resortir ki boukou bann anplwaye dan lopital, sirtou bann oba lesel, pa'nn gagn bann, seki nou apel bann PPE, Personal Protective Equipment. Donk, le gouvernman bizin gete kouma li pou provide lansam de laklas travayer, parski zordi ki diferan sekter pe ouver, ou pa kapav, par exanp, mo donn enn lexanp de bann lorganizasion kot parapiblik, kot ena de dimoun travay lor enn sel biro, ou ena enn biro, ena 10 dimoun pe travay, pena social distancing, pena bann fasilite, pena mess room. Donk, tousala, le gouvernman bizin gete kouma li pou provide sa. E bann fasilite pou swivi de lasante, mo dir ki gouvernman ena bann panopli deza exist. Gouvernman pa bizin investi larzman pou li gagn, par exanp, seki nou dir bann health centers bizin ouver dan tou bann sant kominoter ki gouvernman ena enn 130 sant kominoter, si ou azout sant sosial, 50 sant sosial e youth centers. Donk, bann batiman la deza la, nou pe dir donn bann servis lasante la, de se fet ki enn karne lasante pou enn individiel, li kapav, ou kapav gagn li depi li ne, pa kan dimoun la pou gagn malad, li pou al malad 10 kout dan lopital pou trouv li. Donk, nou demann osi, pou la kreasion danplwa, nou dir bizin retour ver later. Donk, le gouvernman bizin ed dimoun pou retourn ver later. Par exanp, lor school gardening, nou ti ena, dan lepase, nou ti ena le Federation of Young Farmers. Donk, bizin instrir dimoun pou donn zot ledikasion, pou zot kapav retourn ver later, pou nou kapav prodwir at least nou manze. Nou pa kapav la, kouma nou gagn enn pandemi, nou pena pomdeter, nou pena tel, tel, tel danre pou nou kapav manze. E le minis de lagrikiltir ti dir dan sa sans la, nou espere ki zot pou donn enn koudme Irrigation Authority, FAREI, et cetera, bann kor parapiblik. E nou dir osi ki le gouvernman fode li backpedal ek tou proze de la privatizasion. Parski privatizasion zordi inn montre nou, si ti privatiz AMB, kot nou ti, mo kone nou amenn enn batay pou pa privatiz AMB, Agricultural Marketing Board, et cetera. Donk nou ve dir ki pou Leta Providans, li inportan pou nou gard bann kor parapiblik e gouvernman, servis lasante, et cetera. Nou gard sa bann servis la, nou gard Leta Providans, e nou dir osi pou, nou ena bann plizier lide ankor, nou kot, biensir nou pe soumet li dan nou memorandum, kot le gouvernman bizin ena konsiltasion. Nou demann le social pact, par exanp. Le social pact, nou ti pe dir bizin signe ant le gouvernman. Nou pa pe fer politik, nou. Me nou anvi ki tou bann proze ki nou ena, savedir ki gouvernman ena pou sa 5 prosenn lane la, li an konsiltasion avek le mouvman sindikal, e nou osi dir ki nou bizin Parastatal Body Service Commission, kouma mo dir ou, Parastatal Body Service Commission, li pou anpes lafrod e lakoripsion, kouma mo dir, nou ti denonse dan Sugar Industry Development Fund, enn ansien chairman ti rekrit so bann prop fami, donk lexanp la, li la, li vivan. Donk, pou nou kapav gagn egalman bann sans parey, zordi seki arive dan kor paraetatik, enn travayer, li travay 2 an, 3 an, 10 an lor kontra, li res lor kontra. Donk, nou dir ki li vinn permanan apartir 2 an. Nou dir osi ki enn travayer dan kor paraetatik, si li kit enn kor paraetatik, li al travay dan gouvernman, bizin ki so tan servis marse. Me la, tel n'est pas le cas. Donk, nou intervansion finn axe sirtou lor COVID-19 Bill inn pase. Donk, li etabli mintnan ki sipor, ki konpromi zot pe dir travayer fer. Me par kont, pou le patrona, pou laklas delit, nou pankor tann nanye. Donk, nou pe dimann nou ki bizin ena bann mezir pou dir dividann bizin aret peye. E de lot kote, bizin reget le to de income tax. Donk, nou propoze nou ki apartir de 100 000, li bizin ogmante a 17,5%, e odela de 200 000, li bizin vinn 22,5%. Donk, bizin ena osi seki nou apel enn redistribision de larises, de saler o nivo de zantrepriz pou reget de resio. E la CTSP finn insiste ki bizin fer laz retret vinn a 60 an pou piblik e prive, parski li pou permet ki ena 60 000 anplwa ki pou libere, ki pou kapav absorb bann zenn ki sort liniversite ek bann dimoun ki pe perdi lanplwa. Boukou danfaz inn mete lor bizin plant manze, bizin ede pou ena bann transformasion lizinn manze a Moris. E fode pa ki li fini koumans desevwar lepep, parski travayer pe soufer, ek lalwa pe al sanze, malgre ki li tanporer, me napa desevwar nou dan le bidze. Nou pe atann ki zisteman akoz COVID, nou bizin pa kapav fonksionn dan mem kalite fason, Nou pa kapav business as usual. Nou bizin pa get zis lekonomi, lekonomi, e kriye o lou. Nou bizin kapav get sa pep la osi, parski se nou ki prodwir larises. E se pou sa ki nou pe dir ki bizin sispann bann dividenn, pa kapav nek demann zis travayer pe fer sakrifis. Bann kapitalis la osi bizin fer sakrifis. Nou amenn enn seri propozision, kouma zot kone, enn dokiman de apepre 22 pwin ki nou soumet o minis di Travay e osi o minis de Finans. E nou finn dir li pa desevwar nou. Donk, nou, nou fer nou travay, nou panse ki nou ti bizin vini, asize, get li dan so lizie e fer li konpran nou bann pozision. Mintnan, nou atann le bidze. Swa ki anvi retourn lepep la kont li e ki li kontigne ekout Business Mauritius, par exanp, ki pe demann ankor enn lot stimulus package, swa li ekout lavwa di pep. Avek kisannla zot ti ena reunion la? Avek minis de Finans, avek minis Kalchurn. Avek seki pe... Se li sa, lesi li bon la. Korek la, bann zanfan? Pa pou gagn bann foto koumsa ankor, hein? Se vre. Non, mo le dir ki ek tou bann bidze ki'nn vini, nou dir ki laklas mwayenn, laklas mwayenn finn touzour preske, kouma dir, eternel tondi. Ena bann mezir sosial ki anonse pou bann o ba de lesel, me laklas mwayenn, li pey so tax, sirtou bann salarie direk, zot pey zot tax direkteman e zot pa benefisie nanye. Donk, li inportan ki sa bidze la, sirtou, nou bizin fer de sort ki sa laklas mwayenn pa desann davantaz anba ankor. Right? Alor, nou pe dir dan kontex tax, ou gagn enn konpagni, li pey 15 poursan, mem li fer de miliar profi. Enn travayer, li si li pey 15 poursan, me li pa normal ki dimoun ki gagn plis, ki gagn 1 milion, ki gagn 2 milion, li pey parey kouma sa dimoun ki gagn anba so 40 000, 50 000. Li pa normal. Right? Donk, nou pe dir ki bizin enn barem gradie de income tax, e anmemtan, bann konpagni, kouma lasirans, kouma labank, e ena osi bann lezot konpagni ankor bizin fer de sort ki pey plis tax. Donk, fode ki sa bidze la, li adres sa problem la pou anpes ki ena inegalite dan nou sosiete. Nou konstate avek COVID-19, abi de boukou bann komersan de bann pri bann lartik finn mont bann pri artifisielman. E anmemtan, seki soufer ladan, se laklas travayer. Donk, nou konstate kan lor 2600 kontravansion ki minister pri inn pran, savedir li demontre ziska ki pwin ena enn explwatasion ki zot fer bann konsomater. Nou pe dir ranforsi linspektora di minister de pri e rasire mintnan, ranforsi ankor enn fwa davantaz lalwa pou anpes bann profiteering. E nou, seki nou konstate, dan mem enn provizion ki'nn fer ke bann dimoun pe mem dan lalwa, e sa nouvo lalwa fek pase la, ou trouv mem bann ki pe pran pestisid, pe stok pestisid ilegalman, ouswa pe fer profiteering, zot lamann sorti 1000 roupi vinn 10 000 roupi. Me se kwa sa? Alor, nou panse ki gouvernman bizin protez konsomater, parski deza la ou trouv bann konsesion ki gouvernman fer mem avek warehousing. Donk, fode ki konsomater, li kapav pe gagn enn lapey, me seki pli inportan, se ki kantite kiksoz li kapav aste avek sa. Trwaziem zafer, nou konstate dan sa kontex de COVID la, kouma frontliners, se pa zis polisie, se pa zis infirmie, se pa dokter. Ena boukou bann dimoun, hein, dan lemedia. Ena boukou dimoun dan minister finans. Ena boukou bann dimoun, par exanp, dan sekter sekirite sosial, bann travay lapos, ki'nn al zwenn bann minister lasante, hein, bann inspekter, ki'nn al zwenn bann, kouma inspekter pri, finn al zwenn bann dimoun, finn al lor terin. Donk, li'nn konstate mintnan, ena bann institision paraetatik ki finn zwe zot rol. Donk, nou konstate osi ki laprivatizasion zordi zour inn montre enn febles avek COVID. Donk, gouvernman bizin aret so politik privatizasion ek outsourcing. Donk, nou dir gouvernman, fer de sort ki ou ranpli bann pos, parski ena bann sekter kot ena bann vakans ou bizin ranpli, parski si ou anvi donn enn servis a lapopilasion, ou bizin fer de sort ki ou ena sifizaman de personn. Lasante, lasekirite osi, li bizin ena enn priorite dan sa bidze la. Dan tou sekter, ki li prive, ki li piblik, ki li paraetatik, bizin fer de sort ki gagn lemwayin, gagn bann zouti neseser ek bann ekipman neseser pou kapav protez bann travayer. Fode pa ki zordi zour, pou tou profi vinn lor latet travayer. Dimoun ki bizin avan profi, parski dimoun ki fer profi. Me malerezman, nou konstate ena boukou kiksoz ki kontign roule koumsa. E la, si nou pa fer atansion, mem lor kontex lanplwa, avek menas ki ena lor lanplwa, gouvernman bizin protez nou bann travayer morisien. Se vre, bann anplwayer finn gagn rekour travayer etranze. Enn moman kot ti ena enn problem de mindev dan pei. Me zordi zour, manier pe ale, nou pou trouv pou ena enn problem de somaz, kouma inn anonse par gouvernman, me fode li fer de sort mintnan ki li protez nou bann travayer morisien. Donk nou, seki nou pe osi demande ki dan kontex Covid, bann dimoun ki ena loto, ki ena motosiklet, ki pa finn roul zot loto, motosiklet, finn res dan lakaz 2 mwa edmi, konpagni lasirans inn gagn kas. Nou pe dir sa larzan ki nou ramase la, bizin ranbours sa. Bizin ranbours sa bann dimoun ki pa'nn servi zot, parski lasirans pa finn bizin fer fre sa lepok la. Donk, ankor enn fwa, bizin ki sa bidze la, li amenn enn zistis sosial. Parski avek enn zistis sosial ki nou kapav amenn progre dan pei la ek lastabilite. E sa, lastabilite la ki pou depann petet ki vites nou kapav ale. Deza nou trouv avek Covid bill, boukou bann mezir aktielman pe amenn presion lor bann lapopilasion dan lansam. Bann lamann finn ogmante, donk li inportan la osi ki sa bidze la, li redres lasitiasion pou nou evit ki ena bann problem petet ki nou pa ti a swete arive pou lavenir dan nou sosiete. Premie konsiltasion pre-bidzeter ki pou biensir prezante par le minis de Finans dan kelke zour. E vedir seki mo panse nou finn reysi konvink le minis de Finans lor lasitiasion dapovrisman de lapopilasion ki pe biensir kontigne. E mo panse ki le minis de Finans finn ekout nou seriezman, ki li bizin sanz lekap. Parski sak letap de nou listwar, sak fwa le sekter prive finn touzour kriy o lou e zot ena gro problem likidite, problem doperasion ek lezot bann problem, zot pa kapav kontign larout. Me pou nou, lasitiasion zordi, ankor enn fwa, se la repetision de listwar, kot zot pe touzour kontign kriy o lou sou le pretex Covid-19. Nou pa dir ki pena enn problem de Covid-19 dan lemond e a Moris. Me selman, pou nou, seki inportan, le minis de Finans bizin konpran ki zordi ena travayer, pansioner, peser, taximen e dot de lapopilasion, dot kous de lapopilasion pe soufer enormeman. Vedir avek bann pri ki pe ogmante sur le marse, bann legim ki zordi bazar ferme, ki ena plizier marsan legim pe pouse e kouma sanpion dan pei, e nou konn tre bien ki kalite pri pe pratike. Pri pe, biensir, pratike kot lapopilasion pa pe gagn akse fasilman manze. Ena enn gro problem. E biensir, le gouvernman bizin pran konsiderasion ki la, nou metod de peyman de konpansasion, li dat plis ki 30 an. Nou pa pe dir bizin revize nou. Seki nou pe dir, inn ariv, li high time pou ki nou kone quel est le taux d'inflation, quel est l'impact ki sa pe fer lor lapopilasion, kouma bann lapopilasion pe soufer. Nou pa kapav atann novam, desam pou diskit konpansasion ki pou peye dan le mwa de zanvie. Or, o nivo de la federasion de la FTU, nou pe dir ki bizin ena enn konpansasion interimer, konvok le komite tripartit dan enn kontex diferan, bizin ena bann metod diferan. E le metod diferan ki bizin travayer, bizin pansioner ek lezot ankor, bizin soulaze de sa problem ki nou ena la, vedir bizin ena enn konpansasion interimer ki bizin pey bann travayer, biensir, ek lezot bann kous de lasosiete ki pe soufer. E osi, an seki sazi le kontrol de pri, toultan nou finn kritik le liberalism ekonomik ki pratike dan Moris. Definitivman, zordi, li enn fiasko. E kan li enn fiasko, se lapopilasion ki soufer. Li enn fiasko, se bann ti dimoun, peser, taximen e lezot ki kontign soufer. E pou nou ki, zordi, nou dir ki bizin met an plas, malgre ki finn ena promes depi minis Komers e de Pri pou ki fixe bann pri, me malerezman, zordi ki nou konstate, pri pe ogmante partou, dile, legim, dan bann sipermarse, bann grin sek, ek lezot ankor, kot dimoun tre difisil pe gagn akse a nouritir. E nou pa kapav kontign E koumsa, e nou, le minis de Finans pena drwa a lerer. Swa li ekout lanplwayer ki pe touzour kriy o lou, swa li touzour ekout le sekter prive, e swa li ekout travayer ki finn, biensir, amenn li o pouvwar zordi. E osi, nou finn plede, kan mo ekout le Premie Minis lor di deba dan Parlman, dan Lasanble Nasional, li dir koumsa, finn ena konsiltasion lor COVID-19 Bill avek lemond sindikal. Pa finn ena okenn konsiltasion avek lemond sindikal. E se sa ki nou, nou pe dir, ki le gouvernman ena enn devwar retabli le dialog. Le gouvernman ena enn devwar pou ki li, biensir, e pe demann nou kolabore. Wi, nou pre pou kolabore dan enn sertenn sans, me fode ki ena dialog. Fode ki le tripartis, li aplike. E se sa ki pou nou li tre inportan. Bizin ena le dialog. Nou dan enn period kot zot pe reklam, e li tre difisil. E pou nou, definitivman, dan lavenir, li pou prezant so bidze, e lerla, lapopilasion pou zize eski sa gouvernman la, vedir le premie bidze di minis Padayachy, eski se enn gouvernman ki vreman pros de bann travayer, e an se ki sazi, biensir, so bann aksion ki li pou bizin pran dan bann zour ki pe vini. Ena enn seri de bann propozision ki nou finn fer. E la, nou pou soumet li nou memorandum. Apre, biensir, nou pou avoy lapres tou nou detay lor lakestion de nou memorandum ki nou pou soumet e le minis. E pou nou osi, kan mo tann le minis Lesjongard dan Parlman vinn dir ki